Iawn, I cychwyn y chicken parm, gan ni tomato sauce amazing. Fewn ni efo shallot, chili a garlic. Efo yma, dwi wedi bach o chili flakes. Dwi wedi bach o oregano. Italian herb seasoning, fewn efo. A to, fydwch chi iwsio fresh tomatoes, cherry tomatoes, tin tomatoes, pa bynnag tomatoes tefo'r cwpwrdd. Dyna ddi efo. Gadael pintio da halan. Bach o pupur. Ti'n meddwl bod hwnna'n chwalu unrhyw jar ti'n prynu o'r siop, to. Iawn, dy'r hapus yna hwnna, dy'r diwsio lawr, hwnna di intensifio. Ideal, mae'r sos yn restio. So amdani efo'r yw'r rwan, ia. So, dwi eisiau breadcrumio fo. So fama, dwi eisiau bach o wya. Dwi bach o halan a pupur ar y wya. Just cymyslu'r wya. A digwydd bod ar efo pacad o panco breadcrumbs yn y cwpwrdd. O beth ych poeni ysdach chi'n efo, dim just wisio dim bach o bara stêl yn y blender a ti efo breadcrumbs. Ond dwi eisiau turbocharge y breadcrumbs fa. Gan bod fi parmesan yn y fridge. Ideal. So beth sy'n essential efo chicken parm, ti'n goro basio'r yw'r mewn. Ti'n tynnu efo, ti'n tenderiseio fo, ond hefyd ti'n cael y bits, ti'n mynd yn nalu pan ti'n ffrio fo'r breadcrumbs. So, a weddi. A ti'n hynny, faint o mawr mae un chicken fillet yn mynd pan ti'n basio fo. A to paid a poeni os mae'n darna fel torri neu beth tisio yna. Na ni, bashed up chicken, dim rydych yn dda iawn ar y funud, ond trystio fi. Mae'n dod yn amazing. So, straight fewn i rwy. Cyfro fo. Fewn i'r panco breadcrumbs. A ty beth, gan bod dwi'n cio'r darna nalu crispy na mor cymaint. Dwi'n mynd i fewn am double dip action. So, fewn i rwy eto. Yn ôl fewn i'r breadcrumbs. Ti'n eisiau gwybod hwn yn dod amazing, yn dod? Yna chdi, double dipped. So, i seis yna, sa'ch mynd hwnna'n un fillet yna. Iawn. So, padall yn boeth. A hwnna'n perffaith, so dim gormod o bubble. So, bob tro, roed o i ffwrdd yna chdi. Mae'r thing yna'n masif. Wan, so, just checio ar efo. So, hwn di babi chdi o'r iawn. Checio ar efo paid a gadael o llosgi. So chicken parm, so'n llawer o bobl wedi clywed am chicken parm, ond ti'n mynd i New York, mae'r Italian Americans yn fanna yn lyfio fo, maen nhw'n bita fo bob diwrnod, bron iawn, ia. Waw, mae'n edrych yn dda. Byblo i ffwrdd yn neis, a serious learning o top tip, da chi gorfod gwrando ar hwn, peidiwch am fewn i'r padall a symud o gwmpas a sbecio a picio, mae hynna wedyn chwalu'r crust, ia. Trystio'r padall, trystio'r olew, trystio'r tân, a jyst gad o fod. Da ni'n bell o'n awan, ia. Dwi'n meddwl amdani, ia. Flip bach chdi. A dwi'n sy'n gobeithio ond wedi llosgi fo. Yes! Yes! Clod yna. Yes! Crust on crust action. Hynna pan ti'n mynd am y double dip efo'r breadcrumbs na. Mae'n neis is roed bach o love iddo, yndi. Therapeutic based yndi. A ty be, mae hwn wan di cael rhyw 3-4 munud ar yr ochr yma, ond mae'r beistio'n helpu efo cwcio, so ty be, efo ffordd mae'n edrych a teimlo, mae'n barod, da ni yna. So... Dreini efo rhywfaint ar y bod. Waw. Iawn, gadael hwnna chilio am 2 funud, diam sortio'r padall yma allan, dreinio'r oil. Dwi'n mynd i syrfio hwn yn y padall. Bach o'r sos amazing yma. Ti'n eisiau cyfro fe gyd, to? Dwi eisiau darna'r breadcrumbs yma, cael mwy o gres dan y grill. Efo yma, gyda fi mozzarella, yn traddodiadol, mozzarella di'r boi. Mwy o parmesan. Padall o fwyd gorau dwi'n rhaid o weld. Ideal, parmesan, a gorffen off dy bach o basil, cyn roed o dan y grill. Waw. Oedd yn Cwpwrdd edrych yn barod. A dwi eisiau y grill ma'n rili poeth, iawn. Mae'n amor yna.
Waw, mae'r ogla yn y gegin yma off the hook. Mae hwn gorau fod yn barod on. Yes, mae yna. Chicken Parm. Dwi'n marw eisiau mynd fewn o'n wan, ond be, gadael i restio, ia. Mae'n torture distal, ynddi. Be, dwi byth gallu distal dydlan hir, be. Dwi wedi distal dydlan hir, do. So, fewn amdani. O, dwi wedi neilio. Waw, os ylir efo, mae'r breadcrumbs a dal yn crispy. Mae'r yw'r yn juicy. Mae'na caws, sos, nali charred bits. Ti'n gwybod hwnna'n di blasu da, do? Ti'n gwybod hwnna'n di blasu da cyn blasu fo, ond ia, a we. Chicken Parm. All-time favourite recipe fi. End of. Dim mynd arall i ddeud, no? Sneud o, ia?